Nā, ka tīmata te wā konohete ahurei āpōpō, ko tētahi o ngā rōpū waiata e pukumahi ana i tēnei wāhanga o te tau, ko te rōpū Tomorrow People. Ana, kei Whakatāne te kaiwaiata matua a Te Aranga Savage e mihi ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe. Tēnā rawa atu koe e hoa. E hoa, ka tīmata Tomorrow People ki te āmiomio haere i te mata o te whenua a ēnei rangi whakatā nei. He aha tā koutou hei whakamīharo mā te marea ka mātakitaki i a koutou? Ooh, ka puta mai te ihi me te wehi mai a mātou, ā, kei te tino hīkaka mātou ki te whakangāhau i te marea, ā, Tino roa mātou e noho ngū ana i raro i te rāhui nei, nā reira, kei te tino hīkaka mātou ki te, āe, ki te whakangāhau i a koutou katoa. Kare kore, kare kore. Ka mutu, i kōrero koe mō te tau nei, te tau 2020, he tau uaua tēnei nā te mate korona. Engari i puta tonu ētahi waiata i a koutou, i tuhi waiata tonu koutou, ētahi hoki ki te reo Māori. Ki ō whakaaro kei te tipu te hiahia o te marea ki te whakarongo ki ngā waiata reo Māori? Āe marika, āe. Um, ko, ko te, ko te hiakai o te marea ki, ki ō mātou nei uh, waiata Māori he mea tino uh, ngākaunui ana ki a mātou nā te mea um, hāwhe o mātou he nō Hāmoa, hāwhe nō, hāwhe he Māori, nā reira he kaupapa tino uh, ngākaunui ana ki a mātou, nā reira uh, Ka tika me, me tuku atu i ēnei waiata i roto i te reo Māori. Mm, mm. Kei te pēhea te noho hei kaiwaiata matua o te rōpū whakahirahira nei o Tomorrow People? I rongo hoki au e hoa, i toa koe i tētahi whakataetae kaiwaiata i runga i te ipurangi. Kōrero mai e hoa, kaua e whakamā, kōrero mai mō pūkenga waiata. Oh, i tino ohorere ahau ki tērā, um, Ki te rongo i, i, i taua whakataetae i taua wā, nā reira i, um, ai, tuku ahau i taku paku rīkoata o ahau e, e waiata ana, nā reira, ai, tino ohorere ahau i, i uh, tutuki ahau i taua tūranga, um, nā reira, ai, tino hikaka tonu ahau, nā te mea he, he mea tino nākaunui ana ki ahau ki te waiata, nā reira, uh, ki te waiata ki te taha o Tomorrow People, oh, tino rawe. Kia ora. E mihi ana, e mihi ana ki a koe i tō māia kia, kia tū koe hei kaiwaiata ki mua i te, te marea, ki mua i te mātinitini ka mātakitaki i a koe. E mihi, mihi nui atu ana ki a koe e te tuahine. Engari te aranga, ko te rā Kirihimete tēnei, aha ana koe, he aha hoki ō kōrero ki te iwi e mātakitaki mai ana i a tāua i tēnei wā? Ā, i tēnei wā, kei Whakatāne ahau, ā, e noho ana ki waenganui i, i tōku nei whānau, ā, kai tahi, inu tahi, wērā momo katoa, ā, i tēnei wā o te raumati. Ā, he mihi, he mihi nui tēnei ki a koutou ngā, ā, te marea e kaha whakarongo tonu ana ki a mātou o Tomorrow People, nā reira, Meri Kirihimete ki a koutou, me ngā mihi nui mō te tau hou. Ka rawe, ka rawe. Nā, mōhio ana koe ki wā tātou tikanga e te tuahine, kia whakakapi koe i tō mihi ki te waiata. Nō reira, homai he waiata kia rongo ai te katoa i te reka o tō reo waiata. Rere te wā. Nōku e noho nei e whakaaro ana Ki te aio i roto i ō mata E tama te koa, au e kua kitea Tau ana ka rere te wā. Ka rawe, ka rawe. Kei raro mātou o Te Karere Putu ana, tēnā koe i tō whakawātea i a koe i tēnei rā Kirihimete ki te kōrero ki te motu whānui. E mihi ana ki a koe, ki a koutou o Tomorrow People, me te te mihi Kirihimete ki a koutou ko tō whānau, e te tuahine Te Aranga, tēnā rawa atu koe. Tēnā rawa atu koe.